Qeqertarsuarmi suliffeqarfiit ilaat marluk ullumikkut pulaagassagut tassaapput TV-qarfik Arfivik TV 1994-imi aallartinneqarsimasoq. Tassani teknikeriusoq apersorneqassooq. Aappaatullu utoqqaat illuanni iggavik aamma pulaarneqarumaarpoq. Qanoq ateqarpit? Pauli, ulluinnarni Aqqalumik taagorpunga. Qeqertarsuarmiuuvunga, 33 ukioqarpunga. Arfivik TV-mi teknikeriuvunga. Ukiut qassit tamaani sulivit? Meeraallungali ikanni nutaanngitsumi aallarteqqaavittoq arnaq ilagattarisarnikuuara. Immaqa qulit missaanni, qulaaluat missaanni ukioqarlunga. Sulinertaluara taasinnaanersoq kisianni ilinniarfiginikooqaara taanna. Taava inuusuttunngulerama sulisalernikuuvunga TV Bingokuinni teknikeritut. Taava soqutiginninnerit annertusiartuinnarluni. Ilikkakkalu annertusigaluttuinnarlutik tamaani sulilernikuuvunga. Aallartarnikka eqqaassanngikkaanni ukiorpaaluit sulinikuuvunga tikikkaangama suleqqittarlunga. Meeraallunga filmiliaruteerarnikuugatta 8 millimeter ataatama pia. Taanna pinnguarisorujuunikuugakku. Taavalu angajoqqaama tapersersortorujuullunga soqutigisanni taakkununnga. Taava aamma pilisarlunga soorlu video immiussivissaq VHS-erujussuaq ikkuffilik filmiliummut tassani killorsinnaallugit aamma. Mikrofoni aamma pitaarillunga nuannaartorujuullunga eqqaamavara. Arfivik TV, TV-qarfiuvoq, peqatigiiffiuvoq, tunisassiortartoq produktionit imaluunniit lokal TV aallakaatitassiornermut atorneqartarpoq. Tassa uani immaqa ilaasortaqarniarnikkut taanna, taavalu Bingokkut tamanna ingerlaneruvoq. Massakkullu aatsaat aallartittuukkut tunisassiornerit taakkulu. Taavalu immaqa produktionstilskuddit taakku Arfivik TV-mut annertunermik isaatitsinerupput. Sulisut qassiusi taava tamaani? Sulisut marluuvugut, ittoq taava sulisoq. Massakkut KNR-imut tunisassiorneq uanga ingerlattorujuuara. Sinerissatsinniit tassunga tunisassiorneq uanga ingerlappara. Ulluinnarni qanoq soorlu nalinginnaasumik ingerlasarpa? Ulluinnarni uanga ullaakkoortarpunga 10-ninngaanniit annerpaamik immaqa 4 tiimit sulisarpunga. Tassani suliassakka suliaripallattarpakka sapinngisamik naammasserusullugit. Taava ulluinnarni imatorsuaq suliaqarujussuartanngilagut aamma. Tassa taakkuunerupput massakkut ulipputiginerusakka sinerissatsinniimut. Arlaatigut TV-liornermut tunngasunut ilinniagaqarsimavit kursusi? Naamik, ilinnialaarnikuuvunga film- og TV-produktionsteknikeritut. Taanna Viborgimi ingerlanneqartarpoq, KNR-imi praktikkerlunga. Kisianni peqquteqavissumik unitsinnikuuara, ukiut marluk ingerlalaaruarlugu unitsinnikuuara. Kursusinimmi arlaannik? Naamik, kursusernikuunngilanga, taamaallaat drone pilotimut kursusernikuuvunga, tassunga allagartaqarpunga. Taanna sunaava? Taanna droniuvoq, timmisartuaquttagaq. Arlaannik assiliinermut atorneqarsinnaavoq ungasittunut imaluunniit portusuunut. Immikkut taanna soqutigisaraajuk imaluunniit? Suu, taanna immikkut soqutigisaqalernikuuara tusartarlugu atorneqarsinnaasut maani soorlu produktioninut soqutiginartilerlugu, ilaanikuuvunga kursusi. Suliffissinni taava qanoq taanna atugaritingaasiuk? Imatorsuaq atugarinngilara, kisianni piukkunnartunik nalaataqaraangama aapillassinnaasarpara. Aamma arferit pisariuminaatsilaarpakka taassuminnga ukioq manna misilerusuttaraluarlunga. Facebookikkut aamma takussaallattaapput assilisatit kusanartut. Soorlu Qeqertarsuup nittarsaannissaanut aamma soorlu iluaqutaarpasippoq. Suu, tassa piaarinaattoornerinnakkut ilai torrallattoortarpakka nalusannik. Taava kingusinnaaq misissuataaraangakkit takusarpakka. Aamma una skærmi mikisunnguit isigisarakku droneraangama. Taava makkununnga ikkullugu, ikkukkaangakku attaveersaarnermik takusinnaanngortarakkit. Tassa amerlasoorpassuit soorlu takuneqarsimasut nuannarineqartut. Qanoq ippa assilisaq taamatut qisuariarfigineqartoq? Soorunami tanngassimaarnarpoq aamma suli ilinniarpara qalipaataalu suli vinkelillu assigiinngitsut atornissaat taava ilikkariartuaalerlugit. Ilaatigut aamma soorlu Qeqertarsuarmi pisoqaraangat ulaperiasaarsinnaasartusi una. Tassa arlaanni soqutiginartunik nassaaraangama imaluunniit tusaraangama Facebookikkulluunniit malinnaasarama susoqarniarnersoq takkutipiloorsinnaasarpunga imaluunniit siumut pilersaalertarpakka qanoq filmiliussanerlugit, assilissanerlugit. Taava soorlu ilanngutassioriartoraangavit ikiorteqartarpit imaluunniit nammineq tamaasa isumagisarpigit? Nammineq tamaasa kisima suliarisarpakka. Pisariaqartikkaangakku ikiorneqarnissannik suli saappaa saaffigisarpara. Taava tassani ilaa ilaasarpoq soorlu tusagassiortutut apersuineq imaluunniit soorlu. Taanna qanoq ittarpa? Siornatigut nunatsinni naliortarallaratta tusagassiortoqarnikuuvugut. Taava massakkut una sinerissatsinniit aallartarput nammineq uanga misilittalerpara aatsaat apersuillunga suna tamaat nammineq suliaralugu. Aallaqqaammut nalunalaartoq paasivara assaarnalaartoq kisianni nalunngilara sapernagu aamma ilikkariartorpara. Katitereriaaseq immaqa takunikuunagu takorlooruminaassinnaasarpoq. Qanoq illit suleriaaseqartarpit? Assilisara siumut takorloortarpara filmiliorninni suna tullinnguullugu assilissanerlugu imaluunniit katiternerani qanoq aaqqissuussanerlugu. Taava katiteriviit massakkut makku pisariitsuaranngoriartoramik siuliini naleqqiullugit. Ikkussuinnariaasarlutillu nipaanut qalipaatillu tamarmik ajornanngitsuaqqamik suliarisinnaanngorlugit. Taava siulii imaakkamik suna tamaat immikkoortiteqqinnaarlugu filmiarannguaq klippi qalipaatillu assigiinngitsut aaqqissuunnissaat massakkut ukunani imaaliallaannaq aaqqiinnarianngornikuugami taakku ajornanngitsuaranngornikuupput katiterineq. Qanoq taava illit ilikkarpiuk katiterineq? Ilinniarfikka assigiinngillat, eqqaasinnaavara Niels Jørgen Mølgaard, taanna kurserfingaatsiarnikuuara inuunermi ilaani 24-mi sulinikuugami aamma taanna. Taassumunnga taavalu nammineq paasissarsiortarpunga internettikkut katiteriviit qanoq atorneqarsinnaanersoq suullu imarigai. Nammineq annertunerit paasisartarnikuuakka. Arlaannik takorluugaqartarpit ineriartoq imaluunniit ingerlaqqinnissami imaluunniit ilinniagaqarnissami tamakku tungaatigut? Takorloornikuuara, eqqarsarpunga siunissami taanna film- og tv-produktioni imaluunniit allaanerulaaq misileqqinniarlugu. Massakkut piareersimanerullunga atorumaarpara taanna. Tassa una uanga suliffik nuannarisorujussuugakku uannut tulluarsorisorujussuullugu suliassat taakku nalunngilluaraanni suliffik ajunngitsoq nuannersumik ingerlasussaasoq nalunngilara. Sullitanut aamma kiinnersinnaaneq taanna arlaatigut qanoq pingaaruteqartitigaajuk? Pingaaruteqartorujuuvoq, ajunngitsumik tuniniarutsigit aamma ajunngitsumik tunissaatigut, suliffik ammasuusariaqarpoq aamma inuiaqatigiinnut siammarterisuugami taanna 24. Atortutigummi qanoq inissisimavisi? Massakkut atortutigut ajunngitsutut uanga isigisinnaavakka aamma sianerput analogiinnaagami ullutsinni naammarujussuarput makku atortugut. Kisianni digitalinngussagut atortugut aamma piareersimasuuteqarpugut, 5K taavalu HD-nik atorsinnaasunik tamarmik piareersimasuutigaagut. Siunissami neriuppunga tamanna aamma anguneqarsinnaasoq. Taava illutaarnikuususi? Aap. Qanoq ippa? Ituaqaaq, siuliani naleqqiullugu pitsaanerujussuuvoq initunerullunilu atortut tamarmik immikkut iliorarsinnaallutik. Siuliani tattoqisaatiinni inissisimanikuugatta. Qanoq pingaaruteqartigisoraajuk soorlu taamatut aallakaatitsisartunik peqarnissaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma takornarissannut manna soqutiginartorujuugami. Takorluugarivaat aamma imaluunniit takorluugarivarput maanngaanniit Qeqertarsuup nunaa illoqarfittaalu ilanngullugu, takusassiamik suliaqarusulluta angalallugu Qeqertarsuaq. Taava avammut nittarsaakkusullutigu taamatut. Qeqertarsuarmi utoqqaat illuat utoqqarnit 25-nit najugaqarfigineqartoq pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik ingasoqarpoq. Tassanilu ingasut ilaat iggaseruttortoq pulaarpara. Pulaagara imaattumut utoqqaat illuanut. Qanoq ateqarpit? Hansinannguaq, ulluinnarni nuunoortorpaannga. Olsen. Illit utoqqaat illuanni sulerisuuit? Iggavimmi ikiortaavunga. Ikiortitut naammassinikuuvunga. Taava ukioq qassit sulivit? Sisamat affarlu. Nerisassiornermut ilinniagaqarpit? Aappi. Inuussutissalerinermi ikiortitut naammassinikuuvunga. Suut suliarinerusarpigit? Ingassat taavalu unnukkoorutissat. Taava illussat, unnunnerusukkumoortut, qaqortuliat, qallersukkat. Qanoq nikerartartigisut suliffitit? Nikerarfiuvoq suliffik. Taava weekendimi suliffiusarpoq. Taava weekendip tulliani freerfiusarluni. Nikerartarpoq tiimi. Qanoq ippa suliffigalugu? Nuannertorujuuvoq suliffigalugu. Unammillernartorujussuusarpoq taama iggavimmi sulisuulluni. Inunnut qassinik nerisassiortarpisi? Najugaqartut 28, illoqarfimmilu pajuttakkat napparsimavillu. Suleqatigiinnersoq qanoq eqqaasinnaaviuk? Suleqatigiinneq nuannertorujussuusarpoq suliffiup iluani. Uummaarilluarluta suligaangatta ullut sivikitsuaqqamik atortarparput. Illit suliffinni suut pingaartitaraagit? Suliffinni pingaartitarivara inuttut qiimasuunissaq. Piffissamik ataqqinnilluni takkuttarnissaq. Taakkuunerupput suliffinni pingaartitakka. Massakkuluna sulioriarpit? Qilaluamineq Godhavnssuppe. Qilaluamineq akuuga. Suusoq akooriarpit? Qilaluaq, neqi, baconit, suppeortit, spaghettit, kulumpalerlu. Taakattorna kulumpalilerpit? Aappi. Tassa kalaalimeermit tassami akuutilluartarpisigit? Tassa pingaaruteqartorujuuvoq tamaani utoqqaat illuanni kalaaliminertortitsisarnissaq. Sapinngisamik kalaaliminerni nerisinniartarpagut. Sisorneq aallaavigalugu piniagassat tunisisoqartillugu tigooqqartarpagut. Qanormi utoqqaat qisuariarfigisarpaat nerisatik? Mamarsartarput annermik. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa suliffiup nuannarinissaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq uanni. Sunaluunniit suliffik nuannarinngikkaanni Nakernarneq ajorami. Taamaammat suliffik pingaartittarpara nuannersuunissaa. Nuannersuuniarpit illit qanoq tassunga sunniuteqarniartarpit? Nuannaarlunga qiimallunga suliartorlunga. Ullaakkut suliartornermik pingaartittarpara suleqatikka tamaasa kumoorneernissaat. Aamma najugaqartut kumoorneeriartortarpakka. Taanna qanoq sunniuteqartarsoraat? Kiinnernermi nuannersumik tunineqarneq ulloq aallartilluarnerani. Qasseriarlutimmi takunuuppaliornikuuvutit? Amerlaqaat. Immaqa tonsi. Tassa oqaluttuassartaqartarput. Meeraagallaratta Kuluumpani perusulluta oqarfigitittarnikuuvugut meeqqat tamakku naluaat. Sunaaffami mamarmata. Tassa. Meeqqat tamakku naluami qassinik tusartarnikuunerpunga. Meeraallutilli ingasunngorusuttarnikuuvutit? Naamik, aatsaat atuarfik naalerakku taanna takorpiviusunngornikuuvoq. Qanoq ilillutit taamatut imaattoq pilerittariasaarnikuuvutit? Atuarfimmi igani nuannarisuusimavara fagimi. Taava tassani taanna karakteri pitsaasoq angusarlugu. Taava soqutigilersimavara taanna ilinniassallugu. Tassa pingaaruteqartorujuuvoq pitsaassuseq pitsaanerpaaq tunniunniassallugu. Uagut nammineq inuttut mamarisagut illigisagut tunngavigalugit nerisinniartarnissaq. Ulloqeqqanut kissartutortarput. Taava unnukkut qallersukkat ulloq allortarlugu. Assi unnukkut, unnukkoortut piareersartarput ullaakkut unnukkoorutissatik piareersarlugit. Assersuutigalugu qallersugartussappata qallersukkat piareertarpaat ullaakkut unnukkoorutissatik. Taava aamma kissartoqartarpoq. Assigiinngitsuusarput taakkua unnukkoortussat aalajangikkajuttarpaat sutortitserusunnerluni. Takorluugaqartarpit soorlu atuaqqinnissarnut arlaatigut taassuma iluani qaffassarnissarput? Massakkumuugallartoq naamik. Kisianni ernæringsassistentimut atuarnikuuvunga. Taava naammassigalerlunga unillunga. Kisianni ikiortiuvunga 1998-imili ikiortitut naammassinikuuvunga. Pikkorissortarpisimi? Naamik. Pikkorereeratta pikkorissarneq ajorpoq. Pikkorereeratta pikkorissarneq ajorpoq. Tassa ilissinnut imaattoq inerisarujoortarpusi, ja. Tassa suna tamarmi malinnaaffiusarpoq. Ilinniagarput tunngavigalugu paasisagut taakkua atorluarneqartorujussuusarput. Nutaanimmi misileraasarpisi? Aappi. Suu. Nutaanik misileraasarpunga. Taakkuunerusarput unnukkut misiliutigineqaqqaartartut. Taava ajorineqanngikkaangata soorlu ulloqeqqasiutissatut piukkunnarpata taava ikkunneqartarput. Madplanilioreerneq. Ningioqarputit ilaa? Aappi. Qanoq, Assut. Taannalu suleqatigiitsigisarpisi? Suleqatigiinnerput pitsaavoq. Pitsaasorujuuvoq. Aamma ilisimasai annertunermut taassuma. Arlaannik nalornissuteqaraangama aperisarpara. Tamatigut akissutissaqartuaannarpoq. Taava soorlu massakkut namminersuutigivigit imaluunniit ikiorteqarlutit igavigit uku? Aa, nammineq igavunga. Nammineq suliarivakka. Taamaakkajuttarpit? Aappi. Aa. Ilaanni ilinniartuuterput aapparisarpara. Taanna malinnaaffigerujoortarpaanga ikioqatigiillutalu suliaqartarluta. Peqqumaasiortarpugut kaagini. Kaagiliornikkaarujuuvugut aamma. Kaagit qanoq ittuunerusarpat? Tassa assigiinngitsunik kaagiliortarpugut, assigiinngitsorpassuusarput. Unalumi ilissu. Ajornaqaaq. Isikkivigittartorujuuvoq. Nuannertorujuusarput isikkivipput. Ingasapput nuna taamatut isikkoqaleraangat tassa. Taava taratseeriarsinngorpoq. Soorunami angerlarsimaffimmi igaaninngaanniit allaanerusarpoq, igaagut amerlanerusarami. Angerlarsimaffinni taratsiineq naluvugut. Ingammik kinerit atortaratsigit. Taava soorlu ikangaarujuullugit iganeq imaluunniit ikinaarlugu, qanoq taakku naatsorsortarpisi? Naatsorsortarpagut tamatigut. Qaqutigoorpoq ikinaarisoqartarnera, ikanaarisoqartarnera. Sungiussisimalluartunik tamaaniittut sulisoqarmat qaqutigoortorujuupput tamakku. Assigiinngitsunik sapigaqartoqartarpoq. Taava aamma sequtseruttagaqartarpoq iisiniarnermikkut ajornartorsiutilinnik. Taakku sequtseruttarpagut sequtsivissorlugit. Taava aamma allaat ataaseq sequtsivissornagit mikisuarannguinnarlugu. Paarsisuisa taavalu nammineq inuttaasa taanna aalajangertarpaat. Uagut aalajangagarineq ajorpagut nerisassaat qanoq sassaallissallutigit. Afdelingslederit tamanna aalajangertarpaat. Utoqqannguit nerisissimatillugit qamuuna iluarisimaarneq. Naammassisaqartutut misigineq aamma takkuttarpoq. Qanorlu. Tassa. Pisinnaatillunga sullikkusuppakka.